Club Junta, building better Africa. Kanyimbo aka kamadika kangobwera ndikumva zonena kuti ndi comrade Mtanyi wa Limpopo FM. Aliyense amene wapanga zoyipa kandidzana kandidzulo amatha kumanjenjemera kuti kodi zimene ndapanga ine sana ziziwe wa Limpopo iyi. Nyimbo iyi anthu ambiri ena akangoimva ena amatha kungosegula nyumba ndikulowa straight kuchipinda ndikukazisekera nyimbo imeneyi. Nyimbo imene anthu ambiri andale samafuna kumaimva nyimbo iyi. Anthu ambiri amene amapanga zoyipa mdziko la Malawi nyimbo iyi samafuna kuimva chifukwa amadziwa kuti programu iyi timva kachisisi kena kake kamene kakuchitika. This is Comrade Mtanyi wa Limpopo FM. Choyamba abale anga nonse kumene muli, tsiku ndi tsiku ndikukhalabe wakumva chisoni ndi dziko langa la Malawi. Ndepena ndimatha kuzifunsa kunena kuti ngati ine munthu mmodzi amene ndimaziwisa Amalawi ena amagona anayamba kudzuka, Amalawi ena samadziwa kuti kodi kunjaku kumachitika izi, koma Limpopo FM yatsegula anthu m'maso. Ndimakhala pansi kuzifunsa kodi siku lina ineyo nditakhala mwezi wa mtundu osapanga programu ya Nkhanga Zaona, kodi Amalawi ambiri how they will respond? Amalawi ambiri azayankhula, Amalawi ambiri azanena chani? Ntangokhala kwa mwezi umodzi tisiye zonena kuti mwina ndikudwala ndikhoza kuyankhula kuti ndikudwala, koma ndili bwinobwino kwa mwezi umodzi ntakhala osapanga programu ina iliyonse, kumamva zisinsi zikuchitika zakuti, koma ineyo ndingokhala kumapeto kwake ndiye ndizizanena kuti ine mneyo ndimaziwa ndimaona kukuchitika zakuti. Amalawi azachita react bwanji? Chinthu chimene chocho ndi chinthu chimodzi chimene ndimati ndikakhala ineyo ndimazifunsa kuti kodi ntangoti ndangosiya kwa mwezi umodzi anthu azanena kuti chani? Pazakhala zoyankhula zosiyana zambirimbiri. Sometimes I force myself kunena kuti mtundu wanga wa Malawi ndauze zimene zikuchitika aziziwa. Siku lina ndisazangobwera mwazizizi kuti chakuti chicha ndinachidziwa, chakuti chicha ndinachidziwa. That's my aim. Chimene ndimafuna chimene chili chobisika pamene pali chiopsezo kuti anthu ena akhoza mwina kutaya miyoyo yawo, ineyo ndibwere pamenepo. Ndiye programu ya Nkhanga Zaona muzimvesa. Timafuna anthu ena amakhalidwe abwino atheso kusiya khalidwe lawo loyipa, azidziwa zonena kuti tikapanga tikatamba kuliso Limpopo FM imene imabwera mu nthawi imene iweyo sikuyembekezera kuti kodi chachitika ndi chani. Ndiye chigawo chakum'mawa kuno Amalawi ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti ndinabwera ndi nkhani, ena ataimva nkhani ija amaona ngati kuti ndikungokamba. Ndinabwera ndi nkhani, ena amaona ngati ndikungokamba nkhani ya Tamandani. Ndinabwera ndi nkhani ya Tamandani Lombola. Komano by the end of the day anthu mpamene ndaona kuti anthu amaikonda Limpopo FM, anthu amakonda programu ya Nkhanga Zaona, anthu apezeka amwimbira foni Tamandani Lombola ndikumuwuza oni I say waimva Limpopo bwanji, kodi unatenga ndrama za anthu? Tamandani Lombola wavobera yekha. Ndifuna ndikuwuzeni inu anthu amene mmati
amene amapanga propaganda uyuyu amanama uyuyu umboni nditamandani lombola yekha wayankha anthu ndikwauza nkwayimbiranso anthu amene anatengera ndalama aja ndikwauza zonoti ndili ku banki ndikufuna ndisinthe madolazi mwakuti wayankhula zambiri anthu amene simunamve ma audios amenewo ifeyo ngatali Mphopo FM tili nawo ineyo simungandimvese how I get my information kuunga kumene kwapitidwako ineso ndili kuunga komweko palibe kuthawa ineso ndili kuunga komweko mukudziwa anthu amene anyamuka apita kuunga ndi ndani topasani list ya anthu ena amene apita kumeneko anthu alipo ochuluka 6,000 ndi anthu ochuluka sindingakwanise kuatchula anthu 6,000 koma ndingokutchulirani ena mwa iwo komanso ndikufuna inu opposition mundiyankhe kunena kuti are you satisfied ndi Annabel Ntalika kukakhala wamkulu woyang'anira chisankho ndisomvesa chisoni kunena kuti munthu amene sakuyenereka kutenga nawo mbali Annabel Ntalika ana awo apita nawo kuunga Amalawi. How sure we are kuti Annabel Ntalika azayendesa chisankho bwino Annabel Ntalika anyamuka nawo apita nawo kuunga. So how sure Malawians we are kunena kuti mzimayi ameneyi azayendesa chisankho bwino munthu amene sayenereka kutenga gawo sayenereka kutenga mbali. As I'm talking right now Annabel Ntalika apita nawo kuunga. Now aliyense amene wapita kuunga walandira ndalama pafupifupi ena yoposera 30 million ndemuwerengesere anthu 6,000 amene apita kumeneko alandira ma 30 million aliyense akuti okanjoera kumeneko anthu akukakhala 21 days almost mwezi wonse wantuntu ena alandira ma 40 million ena ma 50 million ena ma 100 million ulendo wa 21 days mudziko limene anthu akudya chiteze tikamayankhula chonchi anthu ali mtanyiwa wapakamwa. I want to talk reality. Masiku 21 anthu akakhala kumeneko anthu alandira ndalama zimene zizi nduna zaboma parliament ikangosekedwa ma MP nawonso akunyamuka akupita kumeneko nduna zaboma nde achita kutenga zibwezi zawo kupita nawo kumeneko. How sure we are Malawians kuti Annabel Ntalika azayendesa chisankho chonena kuti wina aliyense azakhale okondwa. Just to mention a few names ya anthu zibwezi ndi azibale anduna zaboma amene apita kumeneko. Tili ndi Susan Kalembe, tili ndi Zainabu Hanifi, tili ndi Grace Shumba, tili ndi Doreen Skenala, Alinafe Mwoho, Janet Msukwa, Amaneno Piri, Sophie Salambula, Azinena Nichilondola, Stiveria Chikwapula, Gertrude Sendeza, Salome Kapiri, Catherine Msibu, Benedetta Chale, Kate Kandulu, Charlie Sabao, Atina Gadwelo Gam, Kenita Tembo, Habiba Kuma, Catherine Msibu, Bridget Mambo. Ena mwazibwezi za nduna zaboma amene apita kumeneko maina awo nda amenewa aliyense wapasidwa 30 million pamene anthu
kuchikwawa akujanyika. Ndiye ndikuti ino anthu akuchikwawa muzakhala ndi mphamvu ndikukavotera anthu amenewa. Dzuloli Matsulo, a director of youth a Richard Chimwendo agawa futi timanena 400 zija zagawidwa dzulo madzulo kukonzekera kunena kuti apange chipolowe chothana ndi Peter Wamtharika. Dzulo madzulo kwagawidwa futi, ndipo amene amagawa futizi a Richard Chimwendo anali ndi achinyamata awo ndi anthu ena. Futi zija zagawidwa dzulo madzulo, ndipo mu mzinda wa Lilongwe pena pali pose pali mfutizi akuti athane ndi Boni Kalindo, mfutizi athane ndi anthu onse amene akupita ku msonkhano. Futizi akhala akunyamuka ena kupita ku Mzuzu. Ndiye ndikufuna kukuchenjezani a DPP, Norman Chisale, you need to be careful. Security yanu ikhale tight. Dzulo ndeza mwazidwa futi zimene zizachitika mkatikati mwa chigulugulu. Dzulo madzulo a Richard Chimwendo agawa mfuti. Amalawi akufuna kwa bwino chifukwa pale Amalawi ena sakufuna kwa bwino. Amalawi akufuna kwa bwino. Amalawi amene akakhala imfa ya Chilima imapweteka chifukwa anthu ena mu imfa ya Chilima muja akulemereramo, koma tikunena anthu amene akakhala imfa ya Chilima imaphuza. Mawa lachisanu tiyeni tajoine mkhondo wa ngoni wa kumangochi amene akusogoleredwa ndi Asizwe kunena kuti akufuna akapereke makalata awo ku parliament kunena kuti akufuna a president ayankhe mafunso aena amene ali muchikalata chawo. Muchikalata chawocho muli mafunso ena ngati awa. Akufuna adziwe kunena kuti ndani amene anayiloleza ndege imene amaziwa zonoti ndegeyi sili bwino koma iye analola kuti ndegeyi iyende. Anthu akunchewu akufuna atamziwa munthu ameneyi, ndipo munthu ameneyi alongosole zifukwa zimene iyeyo zinampangisa kukaloleza ndege imene isali bwino kuti ikauluke mmwamba, imene zosatira zake inapezeka kuti yagwa malinga ndi ripoti limene apereka IMCP. Asizwe mkati mwa kalata mwaomo akufuna adziwe kuchoka kwa Richard Chimwendo Banda kunena kuti munthu amene anauza kunena kuti Richard musakwere ndege iyi, ndege iyi yazaza. Chikhalire nicho itagwa ndege ija munakapezeka kuti munali anthu 10. Anthu atawerenga mipando munakapezeka muli mipando empute ya anthu 9. Kodi akufuna kutanthauza kuti anthu 9 enawa ndi amene anali mgulu lokapanga chipongwe anthuwa, ndi amene anazazisa ndegeyi. Amkhondo wa kunchewu angoni kapena tinene kuti anguni amene amakhala ku South Africa akufuna adziwe mkatikatimo muli mafunso ambiri amene akufuna kudziwa kuti ndege inasowa bwanji parada, komanso ndi ndani amene amalumikizana ndi president. Chikhalire nicho akunena kuti communication kunalibe. Ndi ndani amene anauza president kuti ndege yafika ku Mzuzu komanso ndege ija ikupanga. Nde muli mafunso mmenemo. Nde ife tonse amene tili ku Lilongwe, angona kunchewu, amene tili kudedza, amene tili ku
kasungu alomwe ochuluka tonse teni taperekeze ngoni tikalire lero limodzi za imfa ya Chilima. Ndipo angoniwa anenesa kunena kuti aboma muli ololedwa ngati simukusangalasidwa ndi zimene akupanga anthuwa mukhoza kuamanga kapena muaphe iwo ali okonzeka kumusatira biyeni wawo. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Solanga lipite kwa wandale wina aliyense, kaya uli ku DPP, kaya uli ku UTF, kaya uli chipani chandi, inuyo andale mukamakhala mumaona anthu amene ali kudera kwanu, mukamaona mmaona ngati ndi anthu olengedwa ndi Mulungu, mmaona ngati agalu, mmaona ngati zinyama zakutchire, mmaona ngati zisiru, mmaona ngati makape, kapena mmaona ngati chani. Tikufuna tidziwe chifukwa zikuoneka ngati andale muli ndi makhalidwe oyipa, makhalidwe amene mukupanga ndi makhalidwe amene anthu tayamba kukhala mokhumudwa. I'm very shocked kumamva zonena kuti IMCP achita approach akabambe ndikualonjeza kunena kuti every 2 weeks, every 3 weeks azapasa 15 million. For what for? Muntu amene walowa chipani cha UTM kutuluka ku DPP ndikupita ku UTM. Now IMCP achita approach kunena kuti azapasa 15 million every 2 to 3 weeks. Ndi ntchito yanji imene akugwira akabambe ku MCP. Nchifukwa chake ndikuti kodi andale mumatenga amalawi ngati zisiru, mumatenga andale ngati agalu, mumatenga andale ngati ndani kweni. Kodi mumatenga anthu inuyo andale, mumatenga anthu ngati zisiru, ngati agalu, ngati amphaka, kapena mmatenga ngati kuti sizolengedwa za Mulungu. It's with great shock kumalandira message pa phone panga Antanyiwa nkhani ili kunja kuno tundi iyi. Akabambe amene apita ku UTM posta chedwa zikukanga tiso nawo akufuna aseserekere ku UTM. Ngati zilizoona akabambe, is it true mukufuna kuipisa dzina lanu, kapena mufuna mumalizike pandali, kapena poti anthu akakhala ndi uchimo muboma lina nde boma lina likabwera likaopseza amafuna uchimo uja ufufutike? If it is true akabambe, how you feel? Akabambe, if it is true kuti mwachitidwa approach ndi IMCP, how you feel kumtundu wa Malawi? How you feel kwa abale anu akunchewu amene lero lino akulira kumulira biyeni inu kumapanga ma decision opita kwa MCP? Mafuto anu ndi ati akabambe? Very shocked, very shocked.
Kumawa kuno Amalawi ndafunaso ndikudziwiseni kunena kuti Pastor Shumba amangidwa dzulo. Pastor Shumba ali m'manja mwa apolisi. Pastor Shumba amangidwa dzulo. Ndipo chimene chinachitika Pastor Shumba anali kwa munthu wina amene amacheza naye dzina lake ndi Diamond Banda ku Bangwe. Ndipo ali kumeneko analandira telefoni yonena kuti mzimayi wina akwafuna pa nkhani zimene iwowo amadziwana pawiri pawo. Atafika kumene kuja anakapezeka zonena kuti ndi ma CID amene anachoka ku Lilongwe kubwera ku Blantyre kuti azamange Ashumba. Tikuyankhula pano Ashumba anasekeredwa kulimbi ngati kuli kusamusidwa Amalawi tikuziwisani. Milandu imene amangira kumeneko ndi ama audios komano anagwirizana ndi mzimayi kuti ikhale nyambo yoapezera Ashumba. Ulendo umenewu Agape Khombe ndi Malata ndamene anaenda ndi ma CID amenewa kuti akagwire Ashumba. Ndofuna ndipereke utenga kwa Agape Khombe. You remember you were talking on me, I got your audios. Sindikufuna kutenga ma audios amene aja ndikuwapasa Amalawi. Zimene mmayankhula ndi zimene mukupanga it's quite different. Mmayankhula zinthu zokhala ngati za umulungu, mmayankhula zinthu zokhala ngati zozichepesa. Tsiku limene mmayankhula ndine cholinga chanu mmafuna kuti mudziwe where I was ndi cholinga chonoti mupange setup. Nambala ndi yomwe ija Agape Khombe imene ndikugwiritsa ntchito. Now ndaitanidwa ku convention ya UDF. Ndaitanidwa ku Agape Khombe, listen to me carefully, wauzeso mazibwana ako. Ndaitanidwa ku convention, mupange ma set up. Ndaitanidwa ku convention ya UDF, ndaitanidwanso ku convention ya UTM. Whosoever want me, ndipo ndikanzama nyamuka kuchoka ku Namibia, ndizakuuzaniso kuti ndanyamukaso ndikubwera. So Agape Khombe, get ready. Ndizakuimbira phone kapena ndizakutumizira message. We must meet face to face. Agape Khombe, we must meet face to face. Munayankhulatu kunena kuti inu sinu munthu wachifamba, inu sinu munthu wakuti, but you manage kutenga apolisi, kuenda ndi apolisi, ndikupita nawo ku Blantyre, ndikukamanga Pastor Shumba. So I'm saying Agape Khombe, you can take all your team, imene maidalira kamuzapita muzatenga Tala Kadula andani. I'm not afraid of those people. Ine ndimaopa mulungu wakumwamba amene amapa mzimu osati wakupha thupi. So ndikamanyamuka kuchoka ku Namibia kubwera ku Malawi kumene kuli convention ya UDF komanso ya UTM imene ndaitanidwa. I'm coming there, ndizakuimbirani phone Agape Khombe, inu ndine tiyankhulane bwino ngati mukundifuna. Ngati mmadziwa kuagwira anthu muzandigwira, ngati mmadziwa kuphaso anthu muzandiphe. I'm not afraid of getting dead. Bambo anga anamwalira kale.
Why not me? And Bible says aliyense azala wa imfa. So Agape Kombe, my audio zano amene mankulach, you were talking so nicely. Kukanga tuti munthui watumidwa ndi Mulungu. But what you are doing, and ndinakuwuzani kuti siku limene mmayankhula ndine munali ndali chadi chimwendo banda cholinga muzimva amene ali kuti tingampeze bwanji. I'm not stupid. Ma games amene mukuipangawo and game imene mwayamba Agape Kombe simuimaliza. I can assure you ina ndikozo fika 2025 inosafika 2025. You gave me 48 hours, is it 72 hours siku lina. Munandipasa ma hours amene acha. Ndeine ndikubwera ku Malawi komweko. Ndizakupasani 5 hours mundipeze mutane nani. Mukonzeke ni mapistoni anu omwala ndirawo. Mukonzeke ni mapistoni amenewo. This is Comrade Ntanywa. Wofuna kutana ndine akafukule manda amalemu agogo wanga ndi akatenge salu imene anavindikira muzatana nane. Aliyense anamva ngati mukufuna kubwereza anthu mukhoza kumaponya ndi kubwereza zimene ananena Grace Chinga Moffat. Tamva Malawi ena tikudabwa ndizoona kunena kuti Adanlu alowa MCP ndipo apasidwa 500 million imene 500 million akukayamba kuimba chigawo cha kumpoto. Adani alandira 5 million komanso apasidwa galimoto ya nyuwani VX achoka ku DPP. Munthu chamatiro zanizanu ife tione lero wapita kukalozaso zina mbali inayi. Nde Amalawi umu ndi mmene dziko likhalira. Mu dziko limene anthu ena akuvutika ndi mu dziko limenenso anthu ena amapezerapo mwayi wonena kuti iyi mu nthawi imene anthu akuphinjika ine bola zangaso zindendere sizaboza. Ndizoona zonoti Adanlu apita ku MCP koma apasidwa 500 million ndi VX. Ngati mungaone ali pa VX mungoziwa zinone kunena kuti zija amanena wali mpopo zija. Nkhani nayo mvesa chisoni Amalawi tikunamizidwa kunena kuti kwacha yagwesedwa ndi 2.5%. Zona zenizeni zimene IMF anauza boma la Malawi ndilonena kuti agwese kwacha ndi 67%. Ndikuyankhula pano 67% ndimene yagwesedwa ndi kwacha. Kuti mukhulupirire muona kukwera kwa katundu kukhala dabulo. Ndi pamene Amalawi mudziwe zonena kuti Amalawi ndife opepera. Pamene popo pamene mudziwe zonoti Amalawi ndife opepera chifukwa tikulola zinthuzi zizichitika. Akanakhala pito wa muthalika atu tonse titazuka.
azipani inu amene mukuzitcha zipani za opposition, nthawi imeneija azinzanu amadzuka ndi anthu awo kunena kuti izi iyayi. Lero inu chikuchitika ndi chani? Chikuchitika kwenikweni ndi chani? Tinena kuti mphamvu ya Satana ndi imene yakufungatirani. Simukuona kuti chikuchitika ndi chani mu dziko la Malawi? Ngati Amalawi akuvutika, ngati Amalawi akudya chiteze, zonsezi ndi ya opposition. Apita Mutharika ku DPP kuli anthu 5 amenenso ali akazitape amene akutenga zinthu kumeneko kumapita nazo ku MCP. Izi ndi zimene ifeyo ali Mpopo FM tikukuuzani, ndipo anthu amene waposa chedwa akhalanso akutuluka ku DPP kukalowa chipani chija cha MCP. Amaiko Usi akuyamba chipani chawo posa chedwa mona akukapereka makalata. Amaiko Usi, Vice President wa dziko la Malawi, akuyambisa chipani chake apa amene akupangidwa sponsor ndi MCP. Panopa ku chigawo chakumwera kubadwa zipani zochuluka, koma zipani zonsezo cholinga chawo akuti akufuna agawe mavoti Amalawi ndikuti Amalawi kakunena kwake ndinene kuti chani? Kakunena kwake ndinene kuti chani? Ndikateranso pari Mpopo FM munali ndine Comrade Mtanywa pari Mpopo tikuti mfuti zagawidwa kukonzekera kuthana ndi Apita Mutharika. Tinanena mdziko mwathu pamene president akuchoka mmachitika zambiri pomaliza penipeni Maisraeli amene abwera aja cholinga chawo akuti akufuna athane ndi Comrade Mtanywa pochita haki chifukwa ena onse alephera. Ineyo am challenging olomutaka atenga ma Americans siziteka kuchita haki nambala yanga Mungu zitaisa nthawi. Wabakiri Mulusi mukwesera kuti mumsokoneze koma sikukanika. Wabakiri Mulusi Malawi wabweleraso pa Facebook. Wabakiri Mulusi wabweleraso pa Facebook. Ena amaona ngati akuti waphedwa, ena amaona ngati wamwalira, amadwala zimfine. Nde sana ate kuzikakamiza kuti akanatha kupanga maprogramu. Nthawi ina iliyonse akhala akubwera ndi chiprogramu chamanyi chanyo. Club Junta, building better Africa.